Marahay na aga mga tugang Miyerkules kunyan, Nobyembre 19, 2025. Ini po ang Bareta alas 7. Asin kami ang sinumaging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Sideline sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Presidente Bongbong Marcos ipinag-orden ang tulos na pagbalikan Panginoon sa serbisyo, lalo na ang supply ng kuryente sa probinsya ni Albay. Gobyerno Probinsyal kan Albay hinagad sa Department of Energy na madagdagan ang suporta sa restoration kan power supply sa Albay. Zero balance billing ipapotob sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sigon kay Gobernador Noel Rosal. Mga saradita negosyanteng Muslim sa siyudad nin Ligao nagresibi nin capital assistance hali sa DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, Working People Against Corruption inanunsyo ang pagkondukta ni maiwasan na protesta kontra korupsyon sa Nobyembre 30. Paglusad sa puder ni Marcos sa Duterte ipinangapudan. ICI High Moral Paman Giraray apisar kan pagkakaimbuelto kay PBBM sa mahiwasan na korupsyon sa gobyerno. Primerong pediatric liver transplant sa sarong pampublikong ospital sa nasyon naging matrayumpo. Publiko piginganyar na mag-usip in kaso mabiktima nin scam ngunya na nagaadang-adang nakapaskuhan. Sa bareta sa ibang nasyon, Ukraine, mabakal nin sanggatos na fighter jets sa France. Baretang Sports, alas Pilipinas Men's Volleyball Team nasa Taiwan para paghandaan ang Southeast Asian Games. Yan ang mga headlines kunya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipatutukan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsiguro ng tulos na kasimbagan sa mga pangangaipuhan ka mga napiktaran kang bagyo asin maibalik ang Panginoon sa serbisyo lalo ng supply kang kuryente sa probinsya ni Albay. Kakatako din kan sa iyang pinamayuhan na situation briefing may kinaraman sa Danyos kan Super Typhoon Uwan sa iyang pagbisita sa Kararayan Naga Elementary School sa TV Albay kaswapon. Apere kini pigpasiguro man ni Marcos ang family food packs, financial support asin construction materials na dugang natabang na ipapanaw sa mga apektadong pamilya, partikular na sa mga nadanyaran ang mga kaharungan na singkabuhayan. Mientras tanto, ipigtaong direktiba man kan Presidente na tabangan na makarecover ang mga sektor kan agrikultura asin edukasyon na mapakarhay ang mga partially asin totally damaged na mga classrooms pati na iba pang infrastruktura. Mientras tanto, pipatutukan man kan Presidente ang ipinagpapotob na price freeze sa basic commodities kung saan sa iyang pigtawan ng direktiba ang mga lokal na gobyerno na mangnuhon ang mga merkado asin mga presyo ka mga produkto na sakop kan orden. Dagdag pa ni Presidente Marcos na ang pondo para sa pagpapakarhay asin rehabilitasyon ka mga nadanyara ng mga classrooms asin eskwelahan iyon ida-download na sa mga lokal na gobyerno pon sa Enero kan masunod na taon tanganing mapuna na initulos asin maibitaran ang pagkapindyente delang ka mga dokumentos na kinakaipuan halis sa Department of Education asin Department of Public Works and Highways. Because uwan was very wide. Minsan tinitignan lang natin yung eye of the storm. Pero itong uwan, ang napakalapat, ang dami talagang tinamaan. The government is here. We are here to help the LGU. We are here to help all of the people. And like I always promise the areas that have been hit by calamities is that the national government is here for as long as you need us. Habang kailangan nyo kami rito, nandito kami. Hindi kami aalis. Sana mapabilis ang alis namin para ibig sabihin, normal na naman, medyo normal na naman ang buhay ng mga tao. Antingog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hinagad kan Gobyerno Probinsyal kan Albay sa Department of Energy o DOE na magkaigwan in additional support sa pinagigibong restoration kan power supply sa Albay. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, inaprobitsaran niya ang pagkakataon na makauron si DOE Secretary Sharon Garin. Sa pagbisita ka sa Udma sa tiwi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sinabi ni Gobernador Rosal na apwera sa power supply na pag-urunan sa situation briefing ang recovery efforts sa danyos na winalat kan bagyong uwan, kasabay na ang crops, damaged school buildings asin ang PNR railways sa ginubatan.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Maimplementaran ng si Fina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o GBDAP sa Ligao City ng zero balance billing. Sigung kay Albay Governor Noel Rosal, sa pagikan zero balance billing, matatabangan ang mga pasyente na mabulong na dainin bayad maski single centavo. Sirarom kang programa ang mga pasyente na admitted sa basic o ward accommodations sa Department of Health Accredited Hospital, dainin babayadan dahil ang gabos na gastos covered na kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Base sa Universal Healthcare Act, kasabay sa basic o ward accommodations and shared room bed, regular meals, fan ventilation, shared toilet as in bath facilities, available ni sa gabos na Pilipino regardless kan edad, income o employment status. Mendas nagigibon ang formal na soft opening kan JBDAP sa Nobyembre 25 ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gigibuhon an ordination kan Sacred Order of Deacons kan duwang seminarista kan Diocese kan Legazpi sa Disyembre 12 alas 8 nin aga sa St. Gregory the Great, Cathedral, Legazpi City. Sigon kay Obispo Bong Bailon, kasabay sa oordinahan bilang deacons in the Seminarian Junel Ramoso Argamosa kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Siringman si Seminarian Matt Jason Naag Latore kan Barangay Kabaangan, Kamalig, Albay. Sinabi kan obispo na kasabay kan ordinasyon ang selebrasyon kan kafestahan ni Our Lady of Guadalupe, patrones kan New Evangelization na nagpapagirumdom sa gabos nin hararom na Marian Dimensions sa kada bukasyon. Sa ibang baretang lokal, bawal nang magparada ng bihikulo sa Hampangkan, Legazpi City Hall. Sigong kay Apsimo Head Roderick Mendoza, may tweet na ipinagbabawal sa gabos na driver na magparada ni maski anong klase ng bihikulo sa nasabing lugar, mantangan si Isema na magbalgar pwedeng mampang sa magkakanikong penalidad. Sinabi ni Mendoza na ang restriction ipinag-implementar dahil kan curb section kan tinampo kung saan peligroso sa mga motorista asin pedestrians. Katakod kini, hinagad kan Apsimo Chief sa publiko ang pagsabot sa pagsunod sa nasabing lakdang tanganing makalikay sa penalidad. Nasa 38 Muslim small business owners sa Ligao City ang nakaresibinin capital assistance hali sa Department of Social Welfare and Development Bicol o DSWD Bicol Sustainable Livelihood Program kanakaaking aldaw sa Kawa-Kawa Hall City Hall Building. Sigon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ang kada SLP participants nakaresibinin 10,000 pesos na product diversification incentives na sa indang magagamit tanganing mas maparambong pa ang mga kabuhayan. Ipanasirarom sa state of calamity ang Catanduanes matapos ang pagrapado kang bagyong Uwan. Sigong kay Vice Governor Robert Fernandez katako dinhi kang pag-aprobar kan resolusyon na pinaghahagad kang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o PDRRMC sa pamamayo ni Governor Patrick Azanza. Basado sa deklarasyon, may nakatalaan na 5,000 pesos na pondo halis sa Quick Response Fund kang probinsya. Alagad in-refer ni sa Sangguniang Panalawigang Committee tanganing imbitaran ang mga otoridad asin mailing kung saan gagastoson ang budget. Mientras tanto, pinagasigurar man ni Vice Governor Fernandez na magkikipagtabangan sinda sa ekotibo tanganing masimbagan ang pagangaipuhan ka mga residentes na napiktaran kanasabing kalamidad. Nasa 67 estudyanteng grade 1, 2, 3 kan Barangay San Antonio Malilipot, Albay ang naging benepisyaryo kan Ginibong Dental Mission na pinamayuhan kan Coast Guard Dental Station Bicol kasuhapon. Sigun sa ahensya na pinamamayuhan ni Commodore Ivan Roldan, naresibi kan mga estudyante ang esensyal na oral health services arog kan dental fluoride treatment. Asin naresibi man ang dental kit pati padis nin tsinelas. Ang nasabing aktibidad naging posible sa pakikipagkoordinar sa Civil Relations Group Bicol, Coast Guard Malilipot asin Tao Gamma Phil Malilipot Council na nakikipagtabangan tanganing masuportaran ang mga benepisyaryo.
Nakumpiskar kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay Provincial Office ang 683,400 pesos na kantidad kan Cebu sa bypass operation sa Purok 4 Sitio Ugsong, Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Inarestar sa operasyon ang high value target na si alias Princess, 27 anyos, residente Kambula, Camarines Sur. Sigon sa PDEA Bicol, nakumpiskar sa suspect ang sarong plastic sachet na may 100.5 grams nin shabu asin sarupang sachet o heat sealed transparent sachet na may 0.5 kamping tutubudan na shabu. Sa ngonya na sa Ginubatan Municipal Police Station ang suspetsado asin ampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nasa 88.53 na hektarya nin lote ang pagtatarabang taba o pagbabaranga bangaon kan 24 Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs hali sa Barangay Carolina, Naga City matapos ang ginibong pagsumpa bilang beneficiaryo kan Comprehensive Agrarian Reform Program sa irarong kan proyektong support to parcelization of lands for individual titling kan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol kan nakaaging aldaw. Sigun sa DAR Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Ruben Chudor Sindak, ang panunumpa kan mga benepisyaryo, pinanginota ni Honorable Judge Nona Oliva Beltran sa Municipal Trial Court in Cities, Naga City Branch 1. Sa implementasyon kan proyektong split, mas pahihiguton kan DAR Provincial Project Management Office kan Camarines Sur 2. Ang lakdang tanganing mas maparikas ang pagpaabot kan mga sadiring titulo nindaga para sa mga bagong paraumang benepisyaryo. Mga tukan, primerong parte yan, kanso yung Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, bakalis lamang po kanin. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142.
email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa detalles kang bereta sa lado nasyonal, inanunsyo kan Working People Against Corruption na kumpuesto ni mga obrero ang pagkondukta nin baywang sa nairo protesta kontra sa korupsyon sa gobyerno sa Nobyembre 30. Sigon kay Working People Against Corruption spokesperson Ed Klein na sentro kan sa indang pangapudan ang pagdimitir sa pwesto ni na Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Vice President Sara Duterte. Sinabi niyang dahil na kayang sahuon ka mga obrero ang presidenteng pagpapasakit sa gabos na sektor kan sa syudad na napiktaran kang kontraktualisasyon. Sinabi niyang dai na sindama silensyo sana dahil futuro ka mga masunod na henerasyon ang nakataya digdi. Sinabi man ni Migrante International Deputy Secretary General Josier Pinkihan na apektado man ang senang pamilya sa Ghost Flood Control Project. Kinumpirmar man ka migrante na malansar sida ng Global Day of Action kung saan makondukta sinta ng marcha sa iba-ibang mga nasyon kaibana na sa Estados Unidos, Canada, Europe, Middle East, asin mga nasyones sa Asia Pacific, arugan Hong Kong, Australia, asin New Zealand. Enot kani sinabi kan Working People Against Corruption na nabilugan silang grupo sa tao kan wala tuong korupsyon sa gobyerno. Kamabutan kan silang grupo na mapanimbag ang mga nangungurakot sa kaban kanasyon dahil sa mga sweldo pigkukua ang pambayad sa tax na pigkukulimbat ka mga balasubas na opisyal. Sinabi pa ninda na padagos ang sa indang pangapudan na suportaran ang nasambit na lakdang. Mantinidong halangkaw ang moral kan Independent Commission for Infrastructure o ICI. Iniapisar kan pagkakaimbuelto ni dating Congressman Zaldico kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magmukna kan komisyon. Sigon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka na pinagigibo pa man giraray ninda ang gabos tanganing magibuan sa indang trabaho na panimbagon ang mga responsable as nasa likod kan anomalya sa mga proyekto sa flood control. Nagsayo man ining magtaonin komento kung naunambitan sa mga nakaaging pagdangog kan ICI. Si Presidente Marcos kasunod kan ibinulgar ni dating Representative Zaldico. Sinabi niyang dai pa man validated ang video statement kaini. Asin dai man magagamit na ebidensya sagkod dai pa nasusumpaan. Magigirumduman na padagos na pigkwestiyon kan publiko ang kredibilidad kan ICI asin inapod ining compromised institution dahil dai makikonsiderar na independent ang komisyon sa pag-imbestigar sa mga korupsyon sa nangyari sa nasyon. Mientras tanto, ibinasura kang Korte Suprema ang petisyon kang kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa na obligaron si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na iluwas ang pigsasabing warrant of arrest tali sa International Criminal Court o ICC kontra sa senador. Sa payag kan Supreme Court, sinabi kaning tinukar kan NBank ang very urgent motion na sinumitir ni de la Rosa kan Nobyembre 12 kung saan hinagad niyang suguon si Remulla na magsumitir ng kopya kang pigsasabing warrant. Nagsumitir man ang kampo kan senador ng separadong very urgent manifestation na naghagad ng temporary restraining order o TRO para mapugulan ang posibleng implementasyon kan warrant. Apisar kan ibinasura ang primerong petisyon, wala pang pigluluwas na desisyon ang Supreme Court manungod sa hirit na TRO. Sa ngunyan, ipinagorden kang korte sa mga respondents na magsumitir kan sa indang komento sa laog din 10 aldaw. Magiramduman na sinabi ni Remulla na may pugol siyang kopya ka nasabing warrant sa sayang telepono alagad. Piglinaw niyang unofficial ini asin kinagaypuan pang mag-agi sa tamang proseso bago ini maimplementar. Hinagad gan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko na daisa na ipag-itsapwera ang eksperyensya in kaso mabiktima in online scam. Sa pahayag mismo ni Undersecretary Renato Aboy Paraiso, Executive Director kan ahensya sa indang pig-inganyar ang mga Pilipino na iusip ini sa indang opisina. Sinabi niyang bukas ang pigdesignar na hotline na 1326 para sa publiko sa oras na sinda mabiktima kan scam o kaya mariparonindang makadudang bagay. Alagad aminado siyang kinakaipuhan paninda ining mas pakarayon dahil diiton sana ang nagre-report kan insidente. Sinabi niyang nagkapera kaya bako bilog ang pagtubod na mareresolberan pa ang nawawarang kwarta o ang nakaka-eksperyensya na scamming sa online. Dahil ang digdi ipigiras ka na sabing opisyal
na importante ang trust mechanism kan hotline na iyoan maabot na makapagtaon nin tulos na feedback sa laog nin 24 oras. Ipinag-orgulyo niyang makusog ang koordinasyon sa man iba-ibang mga ahensya para labanan ang mga online scamming, as in pigtututukan kan ahensya an issue. Katuwang nangunyan kan CICC ang Philippine National Police as in National Bureau of Investigation o NBI. Sa dagdag na baretang nasyonal, mataring pong nailansar ang kinatinoting pediatric liver transplant sa sarong pampublikong ospital kanasyon sa siyudad din Manila. Naoperaran ang sarong 9 anyos na pasyente na may biliary atresia na ginibo sa UP Philippine General Hospital. Pinunduhan na nasabing operasyon ng 30 milyon pesos para sa namasuportaran ang pagkondukta ng pediatric surgeries. Kung kaya personal na binisita kan alkalde kan syudad na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang nasabing ospital na nagkondukta kan operasyon. Sa pondong nailansar o natipon, maawot kang PGH na makapagpadara ng nagkaperang aking pasyente sa ibang nasyon para sa mas abot kayang kantidad na liver transplant procedures. Nagpatanid si House Deputy Minority Leader as in mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima sa publiko. May kinaaraman sa mga nagpaparibok sa istorya kan flood control anomaly, tanganing makadulag ang mga korapto. Sa giraray na tinawanin doon ni de Lima ang tulos na pagpasar sa propwestong Independent Commission Against Infrastructure Corruption. As in iba pang propwesto, tanganing makortar ang korupsyon, marumpag ang political dynasties as in magkaigwanin electoral reforms. Sinabi niyang dapat naman tinidong mapang-ugid as in alerto ang publiko lalo na sa pangapodan as in paghiro na nagsusulo o nagsusulong sa nanin propaganda as in pansadiring agenda. Sinabi niyang sa pagkabaranga kan mga Pilipino ang mabebenepisyaran iyo ang mga korap. Tinawanin doon kan kongresista na sa pagpanimbag sa mga kurakot sandigan taan katotohanan, surugunta ang konstitusyon, as in ipanggana ang mga namamanwaan. Bagatugang sa satuya pong bareta sa ibang nasyon asin man sa lado ni Karaoke Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Plano kan Ukraine na magbakal ni nasa sanggatos na fighter jet sa France. Nasa France si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung saan personal kay nakahuron si French President Emmanuel Macron. Kaibahan man na babakalon ng 8 air defense system asin anom na launchers. Pagkukonsidera ni Zelensky na sarong historikong kasunduan ang ginibong meeting niya kay Macron. Sigun man kay Macron, napaparikaso nindaan pag-deliver kan mga drones, interceptor drones as in guide bombs. Ininaan pang siya na magbisita ni Zelensky sa France poon kan magsilyaban pag-atake kan Russia kan 2022. Sa lado kan Karawato Sports, nasa Taiwanan alas Pilipinas men's volleyball team para sa duwang simanang training camp bilang preparasyon sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Magkakaigwasin nanin na friendly games kontra sa Taiwan. Magigirumduman na natapos bilang pangsyam na pwesto ang Pilipinas sa FIVB Volleyball Men's World Championship na ginibo sa nasyon. Nagtutubod si alas Pilipinas Italian coach Angelino Frigoni na dakulang tabang sa team pagkakaigwa in training camp sa Taiwan. Magigirumduman man kan 2019 SEA Games nagkamit nin silver medal ang men's volleyball team matapos na magpalyar sinda kontra sa Indonesia. Yan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linyang Pag-asa Este Regional Forecasting Center. Pag-asa, please kami. Diyos marhay na pagkagagas sa mga taga-DCGB. Asin sa kabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na petsa Nobyembre 19, 2025, saldaw ng Miyerkules ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakapekto sa Surkang Mindanao. Shear line o salubungang kamparos kang amihan sa kanang easterlies naman ang nakapekto sa sirangang parte kang Northern Luzon. Northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa natatadang parte kang Northern Luzon. Mantang ang probinsya kang Camarines Norte, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat, pagdagoldol. Ang natatadang probinsya kang Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, lulot kang easterlies.
Ang parosay maluya sa Cod Moderato, nahali sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa Cod sa Moderato ang pagkukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 25 sa Cod 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at siya na alas 5.45 ng pagkaaga. Asin masulno pa siya na alas 5.15 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almahela reporting live. Halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Thank you very much, Sir Melvin. Magatulang ngayon na po ang kabilugan sa tuyang Bareta, alas 7. Mga Baretang tinipan na kinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap po nga nakatuwang niya sa pagsurat kan mga Bareta sa news base, si Jenny Matthew Bajaran, si Ringban, si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, nakatuwang tapo dyan si Chief Ramir Tanay, si Ringman sa DCGB Social Media Department. Jerome Nico Martinez, ito yung pong IT. Parang ka na bilog na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Benji de Pogi Hile, nakaantabay. Si Ringman si Omer Alista Lola, good morning everyone. Si Kuya Ramir Calleja, nakaantabay. Joseph Nares, good morning. Ringman si Gerald Aranya, Kuya Bob Candano, si Sir King Rinaldo, dyan po sa Bangkiruan. Asin si Bing Buenbores, dyan po sa Malalipot. Ringman si Sir Jeff Santos, kan Queensland, Australia. Tapos po nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. Si Ringman sa 106.9 WGB FM sa Tabaco City. Asin sa mga nasa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live app. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Sa pangalan po ni Melvin Aluela, ang Pag-asa Este Regional Forecasting Center sa kamugtakan ng panahon, kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako po si Mardela Daingiba. Hello kay Marlene Janson, good morning. Sa San Andres, Santo Domingo, Albay. Sharing man, happy birthday kay Kabalikat ka CBCom 430 KB 43009 Sir Chuck Hieronimo. Thank you, boss. Thank you and God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang hapot with VP Henry Maceda. Ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Kukumasin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa